Komunidade nia uma kuaze 20 iha suku Babulu hetan estraga iha semana ne'e kauza husi anin boot. Tuir informasaun husi pájina ofisiál Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika, anin huu ho velosidade normál to'o moderadu iha territóriu nasionál. Ho anin boot ne'ebé hahú iha loron sesta semana kotuk to'o agora, rezulta komunidade sira-nia uma kuaze 20 hetan estraga iha munisípiu Viqueque, postu administrativu Uatulari, suku Babulu. Tuir autoridade lokál suku Babulu, posibilidade uma ne'ebé ameasadu hetan estraga sei aumenta, tanba daudaun ne'e anin sei boot. Tanba ne'e autoridade lokál no komunidade sira ne'ebé nia uma hetan estraga husi anin boot ne'e, husu autoridade protesaun sivíl atu tau atensaun urjente. Uma barak maka agora daudaun ne'e estraga. Kuaze agora daudaun ita sura ba hanesan 20 maka. Seidauk tanba oras ne'e daudaun anin maka tanba ne'e mak husi autoridade lokál, husi ekipa protesaun sivíl, se bele tarik kuandu anin barak, se bele sa'e para ne'e bele konfirma dadus ne'ebé mak iha. Ita iha mais menus kuandu liuliu ba komunidade ne'ebé maka afetadu, kuandu maka'as ita dalan saida mak ita bele buka, alternativa mak ita tenke buka fatin ruma, se lae ita halo tenda ruma, ne'e sei labele hela provizóriu. Maibé ita husu mak liuliu Ministériu Solidariedade Sosiál se bele ajuda saida maka kuandu komunidade afetadu, ita husu mak se bele sira afetadu la'o, ita husu mak. Liuhusi ha'u-nia hanoin, se bele karik husu ba nonu governu ida agora daudaun bele tau matan ba ami sira ne'ebé mak ami-nia uma anin, dezastre ida agora daudaun akontese mai ami sira-ne'e. Ami-nia uma sira sobu tiha ona. Ne'e duni ami husu ba governu atu saida ba bele mai haree ba ajuda took ami ba, ya ami-nia kalen sira mout ona, ami la saida ona, ami la halo la di'ak ona. Haree ami-nia uma, saida hanesan kalen sira-ne'e ami ajuda, hola fali sira aat ne'e ami aat taka fali ba ami-nia uma para hodi ami satan ida ami-nia sasán uma laran. Anin maka'as liu mak komesa hodi-seik, hodi-kalan, ne'ebé hodi-kalan ami iha ne'e labele, ami sees tiha, depois haree mós, ita-boot sira mós haree rasik ho matan ba, tanba uma sobu kalen sira-ne'e sai hanesan ne'e ona, maibé ami buka fatin sees. Se karik tau atensaun ba ami mós, presiza muda ba fatin ruma mós, sei prosesu hela, mas dala ruma ami sei hadi'a fali fatin ne'e atu hodi hela ba. Ha'u la'ós dehan katak eziste dehan ha'u nu'udar ema. Ida ha'u labele eziste, mas se karik governu haree mai ida-ne'e mós sai risku ida ba ami povu. Tulun buat ruma ami simu, mas se la tulun mós ami labele obriga. Tanba iha Timor ne'e ema aat liu ami mós sei iha. Ne'ebé iha faluk, iha oan-kiak, iha kbiit-laek, barak la halimar. Ne'ebé ita-boot sira mós haree ho matan, uma falla hanesan ne'e ona. Iha kbiit ajuda ami simu, se la iha ba mós ami labele eziste. Daudaun ne'e mós autoridade lokál husi suku Babulu sei halo hela identifikasaun ba komunidade sira-nia uma ne'ebé hetan estraga husi anin boot. Husi pájina ofisiál Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika mós alerta ba populasaun hotu iha territóriu nasionál atu hadook an husi fatin risku sira bainhira akontese udan no anin boot. Ekipa kobertura, GMN.